No mi wiiri non, hannde kadi en fottii ɗoo waɗugol yewtere men wownde nden. Hannde ɗoo kañum kadi hiɗen waɗde hirde meɗen nde no nde tawata ko Ibrahima Diallo ka FNDC no fodirnoɗen non hankin. Haray non mi torike Alla mooɓindirɗo en en ɗoo fow mo kala innde muɗum, yettoore muɗum, jikku muɗum, noone muɗum, miijo muɗum e faale muɗum. En fow fottituɗen ɗoo, yo Alla fewtin en en fow ɓerɗe ɗen e huunde wootere. Ko ɗun woni nden huunde wootere, ko kon ko tawata himo yiɗi o yarli, kon ko tawata haray nafay en aduna e laahara. Yewtere nden ɗoo woni nde fuɗɗorɓen tawɓe poociiɓe, woni nde fuɗɗorɓen tawɓe ko amminɓe. En fof mi toranike en Alla yo taw ko aranɗen ɗoo kon ko ko moƴƴata. O longinan mi kon ko hawrindiri e sawaaba, mi yewta on, o faamina on onon kadi kon ko wondani en e nafa aduna e laahara, nafa en. Est-ce que hito ngon hino moƴƴi ɗoo? Mi lanndoo ɗoo DK mo tawata on, mi heɓi feloore juuɗe makko, parce que mi wayri wowlude ɗoo innde makko nden. Est-ce que le son est bon? Hino nanaade? Bon, si jamaa on ammini, c'est que ko ɗum woni haray hino nanaade. Hannde ɗoo hiɗen fuɗɗaade yewtere meɗen nden ɗoo non yo inviteejo meɗen on ɗoo Ibrahima Diallo taw ɗon ko kanko woni responsable FNDC on mo tawata on haray woɓɓe goo jiɓoto ɗoo ko honɗum waɗi si tawi ko kanko tun wonɗen e noddude, en alaa noddude Kundunu, en alaa noddude Fonike Mannge, en alaa kadi noddude luttuɓe. Hiɗen anndi ko yowiraango woo yewtirtee. Ko kanko woni ko tawata on si o arii ɗoo ɓayngol ɗerol meɗen, hay si tawii en fuɗɗike yewtude e français, kono hiɗen wakkilori kon ko tawata kon haray si en arii kadi en fuɗɗike waɗde yewtere ɗoo, en waɗay yewtere nden e pulal. Mi yiɗoo yimɓe ɓen déjà fuɗɗike addude ɗoo lesto mbejo tiyen on, donc en anndi philosophie on, doctrine on, wi'en tun slogan on, o fuɗɗike naatude ka salaaji yimɓe ɓen. Ɗun ɗoo kadi haray ko piyun ko mi weltorta moƴƴa. Tijjaani Sow, mi weltanike ma moƴƴa non, Fuutanke Jeyal, haray mi weltanike ma. Hannde ɗoo yo inviteejo meɗen on ar hewta ɗoo. Mi faalete haray wurtinaade taw hankin ka mi janngunoo ɗoo, ka tawata haray mi waɗii faljere nder ton. Nden faljere ka tawata ɗon mi jannguno ngol aayewol wongol ngol ka suuratu Maryam. Ba'da a'uuzu billaahi mina sheytaani rajiim, ka tawi ɗon ko haanno wi'ugol, "Wa in minkum illa waariduha, kaana ala rabbika hatman maqdiya." Min mi wi'i tun, in, ko mi inni ma minkum, mi sikki ko ɗum ɗon mi jannguno. Woɓɓe haray wurtani en ɗo, mi weltanike ɓe moƴƴa moƴƴa non. Sabu hiɗen anndi Alqur'aanaare nden on tii koye janngirde no nde tippiniraa non, janngindirane kadi haray no nde haaniri non. Ɓay non neɗɗo on ko faljoowo, ko ko heɓatanmi souvent sifa ɗe faljande. Kono ko honɗum weltintanmi e ko tawata kon miɗo faljude ɗo ko piiji tati. Go'o go'o holli hinaa mi timmuɗo, neɗɗo on ko non o wayi. Ɗimmel muɗum kadi si on faljitiran, weltinay lan ko tawata onon kadi hiɗon waɗude participation muɗum on. Tammel muɗum kañum kadi ɓurtay lan kadi ɗuytande golle ɗen, sabu haray ɓay tun mi anndi mi ɓurti tabintinde ko mi faljoowo, mi anndi kadi e nder ko mi woni e yewtude kon no woodi faljitooɓe, hannde kadi haray mi maapaaki. Ko si tawii faljere nden luttayno ɗon haa wonta bonnere, kono ɗon haray wonno ko tawayno maapinayno en kon. Laisse tomber, je tiens. Hannde ɗoo yo inviteejo meɗen on arde, mi faala haray heɗintinde on ɗoo audiooji seeɗa, ɗi tawata haray ko ɗin ɗoo wonɗen e fuɗɗorde yewtere meɗen nden. Hannde ɗoo haray en brosay ɗoo piiji ɗiɗi. Piyun aranun kun, fuɗɗoren taw haray jentitagol, parce que eɗon anndi piiji ɗiɗi feƴƴi gibi seeduɗen hankin. Aranun ɗun e muɗum ko kon ko tawata kon, on yi'i président meɗen on, général LMD, Laay Mamadi Doumbouya, ko yehi kon ka kuntigi Alajji Seexuna. E yi'i ɗun ɗon on haray hinaa haa sifanoɗen moƴƴa fii muɗum kon ɗun feƴƴi ton. Sabu haray ɗun ɗoo kadi ɓurti kadi laɓɓinde yewtere meɗen nde yewtunoɗen nden fii ka recyclage. Haray ɗun mi faala yo on heɗito ɗoo, piyun kun tawata ko ɗimmun e ko waddeten kon ɗoo fii muɗum, ngii mobilisation wi njani waɗu ngii hannde ɗoo, ngii tawata ko fii replamugol Alpha Condé. Tellement que marée humaine on hannde hari no ɗuuɗi Paris, ɓe tawno ko maa ɓe mobilisa force de l'ordre, ko maa tawata ɓe yañña saare nden, ɓe yaltina woɓɓe ka cuuɗi maɓɓe e ka magasinji maɓɓe, fii o réclamation no Alpha Condé libérire. Alpha Condé taw ɗon, hiɗen anndi o nanngano kañum kadi dans les années 90, pardon, dans les années 2000. Ɗi tawata on haray fewndo o nanngano on tuma, si mi fayude ko 90 ou 2000 terlen ɗon ɗoo. Yawno o soka tawi ko ma mouvement njano waɗa fii makko, haa morceau yima fii makko mo Tiken Jah Fakoly yimi. O wi, "Libérez Alpha Condé." Donc, o waawi faamude haray ko ɗum tawiri morceau mo hannde direct meɗen on ko fuɗɗori ɗen mo, ko musique Bob Marley on. Parce que o musique ɗo, mi nanayno mo ka mi wonno tosokun. Kono min musique no tampinan mi, si mo joude, Ko ɓuri ko mi waawataa wonde nanude son on si tawii instrument on jouii yan. Si mi nanii yewtere nden ko kala an instrument on waɗirta yan. Donc, oo non morceau ɗoo, Could You Be Loved, hari mi waawaali mo anndude yewtere wonnoonde e makko on. Ko après non mi waawoyi anndoyde wondema ko yewtata ton ko wota accu jamaa on ɓe change, wota accu jamaa on ɓe ɗayne, luttu no wonirɗaa non, no woniri woo, no woniri ko ɓe geri woo, luttu an wonɗo on ɗon. Donc haray ɗun ɗoo kadi no tawaa e hikma, mi wi'ira mo non, e maa ɗun faanunde ko tawata ko ɗun fuɗɗorɗen direct meɗen on ɗon, on message wonɗo ɗon. Justement non on tawɗo on kanko, o sanzi lit makko mo fokkintin non, o sanzi yimɓe ɓen, o sanzi ko wonnoo kon fow, hannde kadi wattande makko tawi ko honɗun, tawi hay ka o yalti ɗo o inna o doolaama, yaltunooɓe ɓen fewndo tawnoo innaaka on tuma ko o lanɗo, hiɓe ɓurnoo ɗuuɗude, ɓuri ɓe tawnooɓe innaama ɗoo jooni non o laamike, o gollii leydi ndin pendant 11 ans. Aren ɗoo non taw haray ko feƴƴunoo kon Burama Ya, yewtere nde tawata nden, kon ko feƴƴi kon e nde yewtere, haray mi faalte ɗoo, yen heɗito ɗoo, Ela Seekuna, ko honɗun wonnoo ko yewti ɗoo. Mi anndaa non si nanoto moƴƴa, kono haray jentite ɗon ɗoo tinna. A yaga ko, womma e kuntigi na kan tanu koy. A yo womma. To kima. Wonna wakati na kai kuto yuma na we. Ala na Dumbuya tiri. Ala na tiri, mi yo kana ti. Burama ɲama. Burama ya jama. Lagine ɲama. Lagine jama. Basi Gine ɲama. Basi Gine jama. Foti Gine ɲama. Foti Gine jama. Moyen Gine ɲama. Moyen Gine jama. Fore ɲama. Fore ɲama. Kubala to. Awa mbara, wo mama ngato. Ala ka meni. Ala ka meni womma. A ga santonge fangi di. A ga santonge fangi di. A foriya na meni. A foriya kolon, a foriya binya. A ta pouvoir tongo. A ta pouvoir tongo. Nege wa mangaya xomma politique ra. Nege wa mangaya xomma politique ra. A na ga birin kili. A na ga birin kili. Mi darto ɗoo taw mi firana en ɗoo tinna, parce que haray ko Soso woni e yewtude, jentitiiɓe ɓen ɗoo haray ko Pulaar ɓe nanata yewtude. Alhaji Seekuna ɓay werni kañum président général Dumbuya. Ka welo welo maɓɓe ɓe inni wo ɓay tun kañum général ƴetti laamu ngun, wo ɓe nodditi faalaaɓe ɗaɓɓude laamu ɓen. Faame ɗon non moƴƴa ko ɗum woni, o holli kañum général Dumbuya hinaa wonɗo e ɗaɓɓude laamu. Ka yewtere makko ɗon o noddi faalaaɓe ɗaɓɓude laamu ɓen. Ɓay o noddii ɓe, o wi'i kadi honɗum? A wolla Gine mangaya nan fenfe. A wolla Gine mangaya nan fenfe. Wonga teka wonga la Gine yala. Wombara to la Gine di birin bannin fe ka kuma na kanda bara birin kili a kulla. Ala himuna on fare na on fare. Ala won wo ka fa wonga la Gine yala. Wo ka fa wonga la. O inni ɗoo o ɓay o nodditi jamaa on, o inni onon ɗoo fow si ko faala ɗon ko moƴƴinde leydi Lagine ndin, kono firoowo on ka firugol makko, o falji ɗum ɗon. Alhaji Seekuna ɓay ko kirɗo ɓe, ɓe inni, "Naa ɗum mi wi'u ma, a firaali ko mi wi'i kon. Yiltito moƴƴa fira." On tuma o firi. Ana ga masse. Ana ga masse. Wolo Lagine yala. A woni Lagine yala. Wosa kedi sebe. Wosa kedi sebe. Lagine yala madi. Lagine yala madi. Wo faranga famatu. Wo faranga famatu. Mangena hanna. O inni wo ɓay o wi'i ɓe ɗum ɗon, o wattani ɓe ɗon, jooni non ɓay ko onon ɗoo woni e ɗaɓɓude no leydi ndin moƴƴira, yiltitee kadi hakkundeeji mooɗon, nantondiron, winndon e kaydi ko honno faalaɗon leydi ndin no yaarata, aron addanon lan. Ɗum ɗon kadi holli o inni onon wonɓe ɗoo ɓen, ko onon woni e kippude fii leydi ndin, ko onon kadi woni e kippirde fii mun, addanee lan. Ɗum ɗoo ko kañum Alhaji Seekuna yewti. Jentitee non kadi ko honɗum ɓe wi'i kamɓe woo ko ɓe faami e ɗum ɗon kon. Ala bama. Mangena hannara bama. Ala na sugandi. Ala nan na xeexi. Ala ni sugandi. Ala ne xeexi. Wo awa lanɗo non waɗoowo ɗum ɗon, hendotooɗo laamu haa gasa, noddita ɓen wonnooɓe e cippirde fii laamu, wi'a ɓe aree ɗoo, jooɗee, yewtee, wonoo e woota, addanon lan ko fonnduɗon kon fewjoore mooɗon nden no leydi ndin yaarata yeeso. Wo goɗɗo si waɗii ɗum, ko yiɗuɗo leydi ndin, ko Alla suɓii mo, yo Alla walle. Ko ɗum ɗon woni haray ɗoo, en alaa juutinde yewtere nden terlen ɗon, parce que invité jo meɗen on haray no habbii en. Kono mi faala tun yo on faamu moƴƴa, ko ko wonaa yaltineede ɗoo wowle inne wondema il n'y aura pas de recyclage. En aroya jooni e ɗum ɗon ka direct men yeeso, kono mi faalano yo on faamu ɗum ɗon. Annata nda non, hannde ɗoo goɗɗum kadi feƴƴii ka tawata min ni on, tellement hannde France hari no heewi, tellement hannde manifestation yaltunoo ɓen lanndagol fii Alpha Condé. Mi anndaa han jooni si tawi arnooɓe woɓɓe goo waawi hootude ka maɓɓe. Hannde ɗoo, ɓe décrétuno taw déjà taw Paris, journée nationale d'arrêt des activités. Tellement que tawi Yaltunoo ɓen fii lanndagol fii Alpha Condé. Woɓɓe tawi ko portooɓe, woɓɓe tawi ko ɓaleeɓe, woɓɓe tawi ko neteeɓe, woɓɓe tawi ko bleeɓe. Façon fof ko hay jinnaaji yaltuno hannde. Ñanneeɓe yaltinano hannde, kulle yaltinano hannde, alaa ko yaltaali hannde France fii argol lannditoo fii no Alpha Condé libéré. Donc haray min ko mi torotoo ɗoo Général Laye Mamadi. Wota o ndaaru Guinéenɓe ɓen. Wota o ndaaru ko tawata kon Alpha Condé waɗi. Yo ndaaru ɓee yaltuɓe ɗoo. O anndita ɓee ɗoo. O anndita ɓee ko Guinéenɓe. Mi faala yo jentino ɗoo yewtere. Yaafo ɗon, o jentino ɗoo yewtere. Goɗɗo e manifestanɓe ɓen, ko lanndii mo yo waɗe. Jentitee ndee ɗoo moƴƴa yewtere. Parce que so on jentitaaki ndee yewtere, on waawataa faamude ko honɗun tampini ɓe hannde. Condé a été kidnappé par, comment dire, par la complice de Mamadi Doumbouya pour ne pas qu'il mette la richesse dans la position de toutes les Guinéens, de toutes les civils de la Guinée. On sait de là-bas pour qui. Mais ces rebelles-là, en tant que les Guinéens, en tant que fils de la Guinée, on est là aujourd'hui pour demander le départ de ces rebelles-là au nom de toutes les Guinéens et à bas l'ethnocentrisme, à bas Alpha Condé et comment dirais-je. Wo à bas l'ethnocentrisme, mais o watti ɗon non, à bas Alpha Condé. Ko ɗun ɗoo ɓuri mi yurmude. Ɗun ɗoo yurmii lan. Parce que abada si goɗɗo yaltii fii réclamugol fii goɗɗo. Mi anndaa non so on nanii goy moƴƴa, mi faala en yiltito moƴƴa, jentitoɗon oo parti ɗoo. Parce que ko ɓee ɗoo yalti fii lannditagol no Alpha Condé accitiree. Parce que ɓe taw, tellement que tawi heɓi mo kon sattii ɓe, goɗɗo e maɓɓe lanndii, lanndii, haa! Kono tawi nanndi ko o yoɓaa kon timma, ko ɓe yoɓi mo kon fii yo yaltu tawi timma. O lanndii, o lanndii haa o wowlori ko o wownoo wowlude. Fewndo tawayno hari o yaltayno on tuma net, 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 net. Parce que jaka manifestationji ɗin, ko yimɓe yoɓetee jaka ɓe yalta. Si ɓe yoɓaama non ɓe yaltii, on anndi hunduko on tigi kon trompay mo. On tigi wowla ko wownoo wowlude kon tigi. Jentitee moƴƴa goy ko o wi'i kon. Mi anndaa so on nanii moƴƴa ko wullinimmi kon. Parce que min naa ko tawata yimɓe ɓen ɗuuɗii. Naa ɗun ɗon min maapinimmi fow. Ko ko tawata e nder ɓen ɗuuɗuɓe ɗon kadi. Goɗɗo goo e maɓɓe ɗon, o yewti goɗɗun. Jentitee moƴƴa. En tant que fils de la Guinée, on est là aujourd'hui pour demander le départ de ces rebelles-là au nom de toutes les Guinéens et à bas l'ethnocentrisme, à bas Alpha Condé et comment. E, wo à bas l'ethnocentrisme, à bas Alpha Condé. Est-ce que on nanii taw moƴƴa ko o wi'i kon? Non, mi anndaa goy, est-ce que na manifestation FNDC on? Non, mi sikka, mi anndaa si tawi ko gooto on imminoo ari. Yiltite moƴƴa ɗum on, yiltite moƴƴa yewtere nden jentitoɗen. Parce que no nandanimmi e si jilli yawnooɓe lanndagol fii Alpha ɓen, woɓɓe kadi ukkitikke ton tawnooɓe na Alpha wonnoo lanndaade fii mum. Yiltitoɗen seeɗa, jentitoɗen on. Pooɗee noppi moƴƴa non ɗoo moƴƴa, parce que mi anndaa si ko min tun nani ɗun ɗoo. Jentitee seeɗa. De toutes les civils de la Guinée, on sait de là-bas pour qui. Mais ces rebelles-là, en tant que les Guinéens, en tant que fils de la Guinée, on est là aujourd'hui pour demander le départ de ces rebelles-là au nom de toutes les Guinéens et à bas l'ethnocentrisme, à bas Alpha Condé et comment dirais-je. Accir ni, non, non, accir ni, accir ni, accir ni, s'il te plaît, accir ni, parce que si a wi'i à bas l'ethnocentrisme, a wi'i so rebelle-la, a watti ɗon on, à bas Alpha Condé. Mi anndaa oo ɗoo tigi tigi, oo ɗoo mi sikkaa ɓe yoɓunoo mo moƴƴa. Ko ɓuri non kadi sattude e ɗun ɗoo fuu, c'est que ko ko yimɓe ɓen ɗuuɗi kon, anndi si tawii goɗɗo e nii no yewtude hakkunde yimɓe, parce que on yi'i ɗoo naane min tigi mi wulli, ko wullinimmi, c'est parce que on ɗuuɗu yeeso an, hiɗon ɗuuɗi, on ɗuuɗi haa ko ɗuuɗuɗon kon non déstabilise mi. Jooni non invité jo meɗen on hino habbi en, Ibrahima Diallo, si ɗa ɗoo, hiɗa waawi addude ɗum on, mi waawa ma ajoutude ɗoo, yewten en attendant mi waawa faamude o élément jo FNDC ɗo immiiɗo yehi bonni ngoo jaɓɓo ɗoo. O himo duwa ɗaɓɓiteede. Parce que ko oo ɗoo bonni tigi ti on, ko ɗuuɗunoo kon fof ko ɗuuɗi kon, hinaa ɗun ɗon ɓurnoo maapinde. Kaka tawi kon jaka FNDC, ɓe infiltri hay mouvement on, ɓen arɓe ɗon, tawa ɓe ukkora e nder ton kadi ɗuma. Min Ibrahima Diallo, si mi waawi yewtude ɗoo, o yewtoto lan ko honno tawiri ɓe waawi bonnude o manifestation ɗoo. Parce que yimɓe ɓen ka axe, vous êtes tellement mauvais, vous êtes tellement mauvais, on immi ko on yehi e manifestation, tawɗo ko organisaaɗo haa pari. Ko ko waɗoton moƴƴa. Naani le leydi ndin inna ndi gérire. Ko inna manifester seulement sur l'axe. So manifestike ka axe, wota on immo kadi yahon tawoyon ɓe kadi ka ɓe inni ɓe manifestoyto to leyɗe Porto. Onon on geri haa on ɗaɓɓi visa. Simplement fii yahugol boycota manifestation mo tawata jamaa iwriri cenɗe ɗen fuu, ɓe yaltiri nano e ñaamo, dow e ley, ɓe ari ɓe hebbini saare nden, haa ka tawi jooni woɓɓe goo alaa heɓude hay no foofira, tawon ko ɗon kadi wonɗon ƴettude élément jo mooɗon addon ko bonna jaɓɓoore nden. Ɗun ɗoo, ko mettimmi kon fop, ko mettimmi kon fop e ko ko waɗi ɗoo, ko ɗun ɗoo ɓuri mi mettude. Mi anndaa Ibrahima Diallo kadi, si tawi ɗun ɗoo kañun kadi no metta mo. Donc, hara Ibrahima, addu ɗoo ɗum on, mi ndaara no mi waawa ƴettirde ma, Fewndo ka tawata ɗo on haray miɗo anndi ɗo yewtere meɗen nden ko fuɗɗortoɗen nde taw. Ko tawata ɗo, ko geroɗon kon fow ɓernde mooɗon ɓuttaali, ko ƴettugol kadi élément ɓe infiltra o manifestation ɗo, yaha waɗa paga e nder ton. Ça vraiment ɗum ɗo ɓernde am mi waalaaki e ɗum ɗo fes. Ɗum ɗo welaali lan fes. Ibrahima, immo ara ɗo, ndaaren ɗo no yewtiren, iwen ɗo, tinna itten jamaa on ɗo. Parce que jamaa on ɗo, woɓɓe go déjà ni taw hewtoyaali ka ɓeynguure muɗum, waawa ɗum annaade. Haray onon luttuɓe ɓen, hay si on waɗaali invitation ji, accee. Ibrahima tun, kañum waɗa ɗo, Ibrahima Diallo FNDC. Kon to wonɗaa ɗo, nde a ñande non kadi miɗo annditi mettuno seeɗa yiitugol ma, ɓay wonde ara eɗa yetta Diallo an kadi. Awa si tawi a alaa ɗo, addu jooni, addu ka commentaire ji, parce que nde a ñande kadi miɗo annditi mettuno fii seeɗa fii yiitugol ma ɗo. Anndi ko ni, nde a ñande kadi, ko ɗo ɓe inni wo, mandat d'arrêt international no waɗana Seeku Kunduno. Mi maapi ɗo haa kon to Seeku Kunduno woni, finalement ɗaɓɓitoyɗen mo haa kay jaka laisse tomber, il était à côté. Bon, je tiens. Ibrahima arɗo ittaɗo, ta waɗan ɗum ɗo de Ibrahima. Ibrahima yendi mi jeeji ma, Ibrahima Diallo FNDC, ta waɗan ɗum. Ta mi noddito o jamaa ɗo fow. Tawa an kadi jaka eɗa anndi, ɗa tawano e ɓen yaltunooɓe. Yehi waɗoy ɗum on. Laisse tomber, laisse tomber, laisse tomber few. Laisse tomber, je tiens. Ibrahima Diallo, ko on toon ɗa? Allez, yaltito ɗo, ok. J'ai envoyé la demande. Non, accu mi ƴettete ɗo d'ailleurs. Ok, parfait. Allô, Ibrahima? Allô, Tola, on jaaraama. Honno wayi toon? Yettude Allah, alhamdulillahi. Lan salmina. Min mi weltanaaki ma ɗo, Ibrahima. Mi weltanaaki ma taw. En alaa taw continuer o direct ɗo, ɗo en taw gaynude jittude ɗo goɗɗum. Hannde manifestation waɗi Paris, parce que mi sikkini ɗa Lagine. Ka waytino ɗe yewtude ɗo hari ɗa Europe. A mutay suppitoyɗa nokku goo. Mi sikkuno non mi naniino innde ma a hewti Lagine. Ko ɗum duwaɗo ɗe yewtude hannde ɗo. Mais à mon fort étonnement, c'est soit toi ou un de tes éléments, vous vous êtes fait inviter à la manifestation aujourd'hui pour réclamer le retour d'Alpha Condé. Ko honno ɗum ɗo woniri ka tawata on ƴetti élément jo mooɗon ton yawɗo duwanooɗo réclamude libérer Alpha Condé, o yaw inna abba Alpha Condé? Est-ce que ɗum ɗo ino moƴƴi ko waɗɗon ɗo? E, ɗo anndi yette baɗɗe en watta ko moƴƴi. Donc, on waɗu ɗon ɗon ko yette baaji. Non, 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 non. Men landike ma, aray tigi tigi on, ya anndi men ko fii ɗum, on yette baajo waɗi ɗum ɗon. Parce que ko golle yette baɗɗen. Non, non, non. En waawataa tooñude ɗum ɗo. Ala kulli haal, de toutes les façons, toutes nos excuses e retardiɗo argol maaɗa ɗo. Merci de répondre à notre invitation. Ka wayri yewtude hay mandat d'arrêt international no waɗa contre Seeku Kunduno. Ibrahima Diallo hari tawaaka, kono innuno wo kanko kadi ko makko kon, c'est une question de temps. Kono nden ñande, na ɗum ɗo woni important. A yewtuno en ɗon yewtere wi'uɗaa, an a artay Lagine. Hannde ɗo a hewtitii Lagine. Ko honɗum no waɗi haa artuɗaa Lagine? Est-ce que ko mandat d'arrêt on woni ko braabuɗon? Kaa ko honɗum woni ko feƴƴi ton ko tawata sanji? Ko woni ko sanji kon ko golle meɗen en fow, ko hawtuɗen, ko immiɗen en fow, darɗen, innuɗen hiɗen kombatude o dictature, ko Alpha Condé incarnuno Lagine. Donc, ko ɗum ɗon laati tigi tigi on. Goonga ko ɓe wi'ata kon, Alla e goonga waawa fenaande. E goonga kan waawi fenaande. E alhamdulillahi, combat men on, e résultat on yalti. Donc, ɓay ɗum waɗi, jamaa on hari réclami, e combattant ɓen fow, an tigi hiɗa réclama ya artu Lagine. E jamaa on yi'e, e salmine, et puis weltano ma. Donc, ko e hoore ngol konngol ɗon men arti Lagine, men jokkito golleeji amen ɗin kadi. Ko saɗi mon ko tooli on hewtiti Lagine ɗon, ko welo welo njano. On tawnooɗo hari ñande goo ko wonaaɗo dooleeji o arta o jaɓɓe ko koohoojo. En yii manifestation gigantesque waɗuɗo on ñande hewtugol mooɗon on. Fii kala hari no innanoo mesure ji no waɗaa wondema nawnaare covid nden nde Lagine. Kono ɗum e ɗum muɗum jamaa on ko yiɗi on kon onon le ɗoo on araali e laamu. Naa on laamiiɓe ko on tippinanɓe tun, on cippiranɓe tun ko woni goonga kon. On non innaaɗo kanko o laamike duuɓi 11, o soke, tawa heɓataako yimɓe 50 waawooɓe arde lanndoo yaltugol makko. Ko honno tawi onon, on jamaa ɗon fow yalti, enen on torino jamaa on yo ɓe yaltu ɓe jaɓɓo on taw, ko ɗum ɗon mi faalaa taw anndude. Men toranooki jamaa on yo ɓe yaltu ɓe jaɓɓo men. communiqué ko coordination waɗi kon ko juste accueil ka aéroport, kono hari mais ɓe lanndaaki yimɓe ɓen fii marche on, mobilisation gigantesque. Kono tigi tigi on, men hari men tawi menen tigi hari ɗum ɗon no surpreni men, ko tawi ton jamaa on yalti Konakiri fota fota non, arugol jaɓɓoo men, teddina fii men, weltanoo men. Ɗum ɗon no holli ko e woore goonga men wonnoo, men jokkunoo. Donc, ko goonga kan men jokkunoo. E kadi ko fii sariya no tabitira ka leydi meɗen jokkunoɗen en fow. Donc, haray tigi tigi on, ɗum ɗon weli men fota non, hari men habbaaki. Kono ɗum ɗon prouvi, tawi population on fow vraiment hari no woni ɓaawo amen, ɓaawo kala combatayɗo contre troisième mandat, kala combatayɗo contre dictature Alpha Condé on. Donc, haray vraiment ɗum ɗo surpreni men, kono menen weltanoo. Ay, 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 ay. Habbitoɗen seeɗa. Haa son on arta ɗo. En anndi Ibrahima ko Lagine woni. Est-ce que hiɗa nande moƴƴa? Son on mi anndaa si haali ka maa ton. Parce que mi accii ma nanugol ɗo jooni. Est-ce que jamaa on kadi arayno nanude ma? Haray no gasa goɗɗo essayii ma noddugol, parce que wonde si goɗɗo essayii noddugol, son on yahay. Est-ce que ko min tun woni alaa nande Ibrahima, kaa fow hino nanude mo, luttuɓe no nande mo? Est-ce que hiɗon nanude Ibrahim? Min on mi accii mo nanude, est-ce que onon hiɗon nanude mo? Ok. Ah, non, non, wo ɓe accii ma nande kamɓe kadi. Wo ɓe inni son on yehi ka maa ton. Ndaari si tawi haray téléphone on, goɗɗo no gasa haray essayii ma noddugol ton. Wonde si ɓe essayii noddugol, son on yahay. Ok, ɓe essayii lan noddugol, son on yehi kono. Voilà, arti, arti jooni, voilà, arti. Arti ko goɗɗo ari wonno ma e noddude ɗon. Ko yetti jalloojo goo faalaa bonnude ɗum on kono. Saba yettude Allah jooni a arti ɗo. Est-ce que jamaa on fuɗɗitike nanugol ɗum? Parce que min on mi fuɗɗitike ma nanugol. Voilà, ok, ɓe inni on lantan. Jamaa on ari jaɓɓike on, on lanndaaki ɓe, ɓe ar ɓe jaɓɓo on. Kono ɓay ko Lagine wonno ɗon cippirande, ɓe yalti momentanément et simultanément ɓe jaɓɓi on. Kono ɓay ɓe jaɓɓike on nden ñande kiikiiɗe communiqué yaltuno. Déjà taw ɗo e ɗum ɗon on, ko otowal CNRD yehi jaɓɓi on. Pourtant le hari ko gouvernement innuno no ɗaɓɓitode on mandat d'arrêt international. Kono no tawiri ko CNRD naɓani on otowal fii no addi ɗon. Jamaa on no humpa faamude ɗum ɗon. Hari coggu taxi alaa. Oui, effectivement. Bon, hiɗon anndi tigi on CNRD ɓay ɓe ƴetti laamu ngun. Kala ko tawnoo ko men dénonçata, kamɓe kadi ko ɗum ɓe dénonci. Donc, ɓe tigi tigi on, ɓe holli ko ari, ko ɓe lamndi. Ah, hito ngo yeeyi kadi, Ibrahim. Alors, est-ce que hito ngo yeeyi? Voilà, no arti, arti ɗo jooni, arti. Arti, ok. Donc, tigi tigi on, CNRD, so on jentike communiqué ji maɓɓe ɗin, ɓe holli ko ɓe kombati, ko kala ko ɓe wonnoo dénoncude kon, ko ɗum kadi men wonnoo dénoncude. Donc, ɓe holli jamaa on tigi tigi on, hari jamaa on fof ronki, e ko combat amen on ɓe parachevi, ɓe lanniti. Donc, ɓe lanndi aide, ɓe inni fof raɗaaɓe wonɓe ka kaso yo yaltine, raɗaaɓe kadi yo hewtitu. Donc, hollugol bonne volonté maɓɓe on, anndina, rassura jamaa on fow, ko ɗum waɗi tigi tigi on ɓe yehi ɓe jaɓɓii men, muraadu moƴƴuru, et puis ko ɓay feƴƴii ɗon kadi, mais jamaa on, men yiiditee jamaa on, kamɓe kadi ɓe jaɓɓii men fota haa men yehi ka cimetière Bambeto, fii recueillement on. Donc, voilà, ko non feƴƴiri. Justement, ɓay on jaɓɓaama nden ñande, en yii jamaa on hari no ɗuuɗi yaltunooɓe. Haa jiɓaa, est-ce que ko Conakry ni? Parce que hari waylaama yi'ugol yimɓe no yalta. Kono yaltaaɓe tawata no wi'irɗon non, on toranooki ɓe ɓe yaltu, ko kamɓe tun ka giggol maɓɓe cippiro ngon, ɓe deesidi. Kono ɗen anndi leydi ko sariya. Kiikiiɗe laamu ngun ɓe yawnoo ɓe jaɓɓii on, waɗoyi communiqué. Ɓe wi'i haali e nder communiqué on, on waɗii bonnere. Kono woodi woɓɓe yaltituɓe ƴetti ɗun ɗoo wasi awa ko innugol e on hewtii tun on fuɗɗike bonnude sariya, maa ɗun aa'a, onon tigi on hewtii ɗoo tun on fuɗɗike haɓidude e nguu laamu ɗoo. Ɗo waawi en felsitande ɗon seeɗa, ko honɗun wonnoo on communiqué, ko honɗun kadi wonnoo réaction mooɗon en e kon ko on communiqué waɗiraa? Bon, tigi tigi on, ɓay ɓe waɗi communiqué on, Donc, menen men faamuno communiqué on, men faamu contenu on. Wonaa menace, wonaa e huunde, ko fii juste rappelugol état d'urgence sanitaire no woodi, e hino mo bee no duwa e hebulaade fii respectugol mesure d'état d'urgence sanitaire on, fii évitugol contamination covid on, et cetera. Donc, bon, men faami ko c'est pour la prochaine fois, wata hoɓɓe goo kadi konti, wata mobilisation ji goo kadi waɗoy. Donc, ko ɗum waɗi ɓe waɗi on communiqué ɗon. Sinaa ɗum, fus alaa ɓaawo mum. Justement, mi ɓeydita ɗon wondema ko no hollirɗon non tigi fii, parce que ko wonɗen e laɓɓinirde ndu soɓɓundu ɗoo, ko parce que eɗen anndi souvent no woodi waɗooɓe récupération. Tigi tigi on ɓay naa ko happannoɗon, naa ko eɓɓannoɗon yimɓe yaltiri nii, ko ɓe woni e yewtirde ko fii wata woɓɓe goo kañum eɓɓanoyi, kañum noddita jamaa sifa ɓen ɗon ɗon waɗee, si ɓen ɗon non waɗoyi wi'a ko honno woniri tawi FNDC kañum waɗii ɓe wowlanaaka, menen non men waɗii tun, men ronkaaka wowlaneede. Mi sikki kadi faamu an ngoo, haray ko ɗum ɗon kadi woni ko ɓe waɗiri ɗum. Alaa kulli haal, yahen kadi e toɓɓere hikkunde nden ɗon. On wi'ii ko kañum laamu ngun woni ko nodditi on, ɓay ko ko golle ɗe fuɗɗinoɗen woni ko ɓe lannditi. Kono fewndo ɓe fuɗɗii nodditude jamaa on, hari onon on hewtitaali, parce que ɓe fuɗɗituno yiidugol e jamaa on, tintida e maɓɓe gibi e tenere nden. Onon on hewtude woo e asewe on. Fii honɗun tawiri onon ɓay on hewtii e asewe on, on tawdanooka e ɓee fottaaɓe ka palais, onon on noddano onon tun gundoduɗon e maɓɓe? Honɗun waɗini ɗun? Oui, tigi tigi on taw, ɓay hari tawi ko noddetenoo, ɓay tawi hari menen meɗen toujours Europe, coordination nationale on estimi wo yo ɓe habbo men haa men arta taw, ɓay wonnooɓe ka kaso ɓen yalti, men fow men yiitida, men ƴettana pehe. Donc, e kadi mi annduno tigi tigi on ka palais ɗon, bon, ko juste prise de contact, mais en réalité, wonaa débat tigi tigi on, yewtere tigi tigi on waɗataa ɗon rewtere de fond, le travail de fond. Donc, du coup, ko ɗum ɓay men ari, ɓe invite men e tenen on ka palais Mohamed V, ɗum ko ka Dumbuya. Ay, ay, ay. Ibrahim yehi, accee mi artirita mo. Attendez, abbe mi artirita mo. Abbe, abbe, abbe. C'est ça. Ok, hari yette kamaraajo kadi naati ka ligne ɗo, ɓay mi suusaa wiide ɗo yette Jalloojo, haa doga an. Ouais, tigi tigi. Donc, e lundi on, tenen on ɓe invitino men. Donc, kanko président Doumbouya tigi, men yehi, donc, men yiitidi, men yewti. O yewti men e yewtereeji labaaɗi tun. O anndini men tigi tigi on hari Guinée en fow ronki, o anndi combat ko men jokkunoo kon, et cetera. Donc, yimɓe sokaama, hoɓɓe waraama, hoɓɓe raɗaama ka mun. Donc, hari kadi mbuuɗu no lanceede, mbuuɗu no lanceede la Guinée, mbuuɗu no wujjeede. Donc, tigi tigi on haray himo lanndi ballal amen fii no transition on feƴƴirta e jam e moƴƴere. Awa, men jaabii mo, men inni men nani, men jaɓi, kono men yiitidoyay, men winnda kaydiiri, parce que ɗon e ɗon men waawataa ɓe jaabaade, men inna ɓe ko honɗum e honɗum men faalaa, honɗum e honɗum men yiiri, ko honɗum e honɗum transition on waawata yaarude. Donc, ko maa men yiltitoo, ɓay menen ko men délégation, men yewtida e luttuɓe ɓen, men ƴettida pehe. Après non, men waɗa proposition e document ko innetee mémorandum, men naɓa, men jonnoya mo. Ɗum ɗon prochaine rencontre amen, inchallah, wona e semaine aroowo ɗo. E semaine aroowo ɗo, men yiitidoyay kadi e menen tun, men holla mo ko honno transition on doit yaarude, no menen no men faamiri non. Ok. Miɗo mari ɗo question. Kono ɗo anndi FNDC e luttuɓe ɓen waawetaake waɗeede e, comment dirais-je, e nokku ngootu. Ɗo anndi golle ko men waɗi kon, golle ko waɗɗen kon en fop. Donc, hoɓɓe goo no ton, ɗo anndi kadi kamɓe ko honɗum wonnoo kuuɗe maɓɓe ɗen. Donc, si wonirii non, ko yo seɗe sente, annde ko hombo woni hombo tigi on, ko hombo yaadete e mun, ko hombo woni yaadetaake e mun. Donc, menen no anndirɗon non, meɗen sifa ɗin piiji ɗon fop, haray men ndaaray haa men tenƴina, Men annda ko men, ko wattee kon e ko waɗetaake ɗon. Men annda kadi mo men jooddata e mun e mo men joodditataako e mun kadi. Parce que wonaa arugol tun, wona mamaya e ɗumannagol haray hay fus. Donc, annda ɓen waɗuɓe combat ɓen no annda, inninooɓe ɓen no woni contre troisième mandat no annda, accompagne ɓe ɓen kadi troisième mandat ɓen non kadi fof no annda. Voilà. Justement, miɗo mari ɗo lanndal, ngal tawata si mi lanndike on ngal, hiɗo waawi wonde on jaabaaki, hiɗon waawi kadi jaabaade. Mais ko ngal tawata yimɓe buy no lanndaade ngal, maa ɗum ngal wowlaama seeɗa. Ɓe inni ka fottunoɗon ɗon, hari kadi Alpha Condé ko ɗon woni e suudu wooturu ndun, hay si naa no gasa e salle gooto on. Est-ce que ko non woniri on tawtinirno nokku ngootun ka tawata ɗoo jooni ko on koohooɓe, kanko ko kasoojo? Oui, tigi tigi, oui, effectivement, Alpha Condé ko ɗon o wonno, kanko ari mo dow. Ay, ay, ay. Ay, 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 ay. Ah, bon, yewtere nde yehi, men nanaali ko jaabiɗaa kon. Allo? Ay, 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 ay. Question on ɗo, Ibrahim. Est-ce que hiɗa nanude? Est-ce que hiɗa nanude, Ibrahim? Ah, ko ɗum mi anndi hari goɗɗo kadi noddiima, parce que fewndo ɗo hiɗa sollicita moƴƴa non, parce que fof hino sikka ko a woni formude gouvernement on, donc fof hino noddude ma fewndo ɗo ni. Ok. Voilà, lanndal ngal hari mi anndaa si a nanii ngal hiɗa e fii jaabagol kono kupi ɗon. Ok, awa. Falti men ɗon. Ka président Doumbouya woni ɗon, ko ɗon men yiitidi. C'est ça. Ok. Connexion on no waɗde yaara. Jaabitii moƴƴa, ko non woniri hari onon e Alpha Condé tigi ko nokku ngootu wonnoɗon, kono ɗaa tawi ko kasoojo, onon ko on koohooɓe. Effectivement, ko non woniri, effectivement. Anndi ɗoo, ko en geru ɗoo humpiten jamaa on tigi tigi ko fewndii kon hara naa woowo on. Anndi enen ka ɗerol meɗen ɗoo, ko no wi'irɗaa non, ko maa senndindiren guɓe e conndi, senndindiren foññe e foññe colli. Jooni non, aren kadi ɗoo e toujours on rencontre ɗon, mo tawata on haray hiɗon habbaa kadi yiiditoygol e kañum Général Laay Mamadi fii no ndaarire kon ɗum waawetee waɗeede no leydi ndii yaarde yeeso. Kono ka yiidugol ka palais, o yiiduno e woɓɓe goo ton, o waɗi nde yewtere ɗoo nde tawata hannde ɗoo, yimɓe no déformude nde seeɗa. Jentitoɗen nde ɗoo, jaabitoɗaa nde ɗon, ko honɗum woni ko o faandii ɗon, embere faamu maaɗa on. Était dans un engrenage de manipulation politique, ethnique et de régionalisme sans précédent. En réalité, vous constituez un atout majeur pour le rassemblement, le développement et la réconciliation de tout le peuple. Bon, mi nanaali. Que vous jouez dans la société, je pense et je peux vous garantir que vous serez au cœur des priorités des actions gouvernementales. Que ça soit clair pour tout le monde. Il n'y aura pas de recyclage. Voilà. O inni que ça soit clair pour tout le monde, il n'y aura pas de recyclage. Ko kan haala ɗon mi faalanno yo jamaa on nano. Ɓe inni pas de volume. Le son est très bas, d'accord. Gasi jaka na antu wonno alaa nande moƴƴa, parce que condition ji ɗi wonɗen e muɗum ɗin, c'est difficile. Ka o yiiduno e sukaaɓe ɓen e ñeeñuɓe ɓen, o inni ɓe, il n'y aura pas de recyclage. An e faamu maaɗa on, Ibrahima. Kon ko wona wi'eede ɗon, il y aura pas de recyclage. Enen tigi hannde ɗoo, no gasa ko en objet cyclé, est-ce que en waawete recycleede enen tigi? Est-ce que ko enen nde yewtere ɗoo fewti? Parce que en alaa arde taw e liste mo waɗuɗon on. Yewtere nde. Mi faala humpitaade ko ɗum woni faamu maaɗa on e nde yewtere ɗon. Faamu amen on yewtere nden, avant que yo yewtude ɗum ɗon, menen men conseil no mo, men inni tigi tigi on, si tawi moƴƴay o transition ɗoo, ɓe tawaaɓe e o troisième mandat fop, hay gooto e maɓɓe duwaaka recycleede. Personne, de près ou de loin, hay gooto e maɓɓe, si tawi moƴƴay. Donc, tigi tigi on, ɓe wi'i ɓe nani ko men yewti kon. Kamɓe kadi hiɓe anndi tigi tigi on, si tawi ɓe ƴettii laamu ngun, ko ɓay hari joginooɓe mo ngu on, hari alaa rewnude laamu ngun. ka nduwa rewnude ɗon. Har ɓe alaa nafude population on. Donc, ɓe waawataa gollude avec les mêmes personnes. Donc, du coup, ko ɗum waɗi, menen, ɓay hari hiɗon geli, men yaltinno liste ji. Liste ji fewndo ka FNDC, gila début combat on. Donc, ko on liste men compili, men yaltini, men anndintini jamaa on, awa e hino ɗo, ɓee ɗo hay, ko ɓee ɗo ko hay gooto e maɓɓe duwaaka huuwondireede fii transition on. Hay gooto e maɓɓe kadi duwaaka wonde candidat fii élection aroowo on. Naa menen haali dey ko sariya Union africaine on haali, ko sariya CEDEAO on kadi haali. Donc, haray avocat ɓe amen ɓen, à partir du lundi, ɓe yahay, ɓe saisissa Union africaine, justice Union africaine on, ɓe saisissa Cour de justice CEDEAO on kadi fii ɓen ɗon. Parce que menen men haali, ɓen ɗon hay gooto e maɓɓe duwaaka ƴettiteede, inna no huutoray ɓe fii o transition. Ko ɗum woni on recyclage, pas de recyclage. Ok. Fii ɓen ɓe tawata haray no gasa nanaali moƴƴa, ɓay haray connexion mooɗon on no me'ude seeɗa. Kon ko Général Laye Mamadi yewti ɗon, ko ko sowndi ɗon mo, kanko o ewni e jamaa on, o yeetii ɓe. Kono non ɓay ko bonɓe wonaa e cippiriteede, o anndi ɗum no waywa ka ngujjo wujjata haa gasa, o fokkita dogugol tun, jokkaa mo kanko tigi, o inna muñati, o faamina wujjuɗo on ko yeeso woni. Ko ɗum wonaa e waɗeede ɗoo. Heureusement, on waɗii on liste ɗon, mo tawata on wonɗen e tokkude ɗoo ka yewtere meɗen. On liste mo waɗuɗon ɗon, justement, hiɗon torii ton yo taw yimɓe nun gibi ado ko ko waɗde ɗoo waɗude, yo taw ɓen ɗon nun ɓe naɓeteno ka CEDEAO ɓe ñaawee, maa ɗum Union européenne on ñaawa fii maɓɓe. On yewtii ɗoo wondema gibi yontere aroore nden, golle waɗete fee ɗon on. Kono en and on liste no woodi woɓɓe ɓe faamaali no ton inɗe ɗiɗi ittaaɗe, e woɓɓe goo ka d'ailleurs inni Dansa Kourouma tawaaka ton. Ɗo waawi mi tabintinande wondema Dansa innde makko nden tawaaka ton? Non, innde makko nden tawaaka ton. Kono men anndini jamaa on ɗoo, men inni ko liste, so janngi liste on, ka intitulé, ka titre, no inna liste acte 1. Donc, ça veut dire liste ji goo kadi no waɗeede. Donc, kippuɓe ɓen no kippude. Kala anndaaɗo no tawa e o affaire troisième mandat, nouvelle constitution, anndi ton hoole hoɗɗo ɗon, innde maɓɓe nden tawete e liste ji. Justement, parce que no woodi woɓɓe goo tawɓe hiɓe extérieur tawo, kono hara ɓe wanno ton rôle ji, ɗi tawata haray si en wowli innde maɓɓe gibi fewndo ɗoo, ɓe aamay yawgol ton, hiɗen habbitii ɓe, ɗen waɗani ɓe bugiiru, ndu tawata ɓe innay ɗoo jooni, awa menen fii amen yeggitaama, maa menen anndaaka ko men waɗi kon. Si ɓe arii non ɓe naatoyi ka leydi ton, waɗen ko colli ɗin waɗetee kon, hibba maaro kon, dewta feetewo ngon ɗon. Si ɗi arii ɗi sorii, sorta, hippa ɗi. Donc ɗum ɗon haray ko anndingol tun jamaa on terlen ɗon, wondema ko ɗum ɗon kadi woni ko fonda. Kono no ton ɓe ittuɗon ɗiɗo tawnooɓe hino anndaa no nder ton, ɗum ko président on fewndo ɗoo on, Général Laye Mamadi, e wi'en immoojo maɓɓe on, inneteeɗo on Bala Samora. Ɗo waawi men fillanaade ma sifanaade ko honno ɗum ɗon woniri? Oui, effectivement, o anndi ko men fuɗɗinoo combat on, men wi'ino armée ɗen yo ɓe ƴettu responsabilité maɓɓe on. Yo armée ɗen soori ɓen yo ƴettu responsabilité maɓɓe on. Ɓe acca defandugol Alpha Condé, ɓe wontida e population la Guinée on. Hay mburtañinaade, hay o émission ɗo, an tigi so a adressike ɗo e armée ɗen laabi buy. Mo bee lanndike ɓe ƴettu responsabilité ji maɓɓe ɗin. Donc, du coup, si tawii ɗo ɓe arii ɓe ƴetti responsabilité ji maɓɓe ɗin, kanko Doumbouya o ƴetti laamu ngun, o wi'i o wakkilike tigi tigi on e troisième mandat on ɗon lanni. Haray menen kadi men yiitidi, men inni armée ɗen jaabike lanndal amen ngal e ko men faalanoo kon yo ɓe waɗu. Parce que hari ko e nder coup d'état wonne ɗen, donc coup d'état wonne ɗen ko Alpha Condé waɗi, donc il fallait que jamaa on yalti, fop yalti ka yaasi, kono hari ɓay en jogaaki aala, en miijanooki kadi ƴettugol aala, ko armée ɗen tun waawinoo wonde takko population on fii yo combat on, yo gañu combat on. Wano no wayri non wano Burkina Faso e Mali. Donc, du coup, armée ɗen ko ɗum ɗon jaabi. À partir de là, men yiitidi, men inni, Ɓay ɓe jaabike ɗon, ɓe ƴetti laamu ngun, jooni menen kadi men ittii ɓe ka liste. Hakkil no jaɓi ɗun ɗon, ko woɓɓe tun wonnoo faamaano ko men lanndornoo on. Ko fii on fensitan men, on anndi wonde faamuuji amen ɗin ɗi ɗuuɗaa, wonde kadi no woodi ukkooɓe piiji e salaaji amen, waɗa haa men ronka faamude ko honɗun waɗirɗon. Jooni non ɗon kadi hiɗen yiltitaade e yewtere ɗoo, en yewtii ɗon fii nguu laamu fewndiingu. Laamu follungo ngun non Alpha Condé, ko honɗun woni fiyaake makko? Kanko ka woni ɗon, ko ɗon o wonata, o faggee, o ñaama, kanko fii makko ko ɗon tun, ko ɗon wonaa joƴƴineede, kaa ɗon humpitii ko honɗun kadi woni ko eɓɓaa fii makko? Non, non, Alpha Condé o ñaawete, ɗun ɗon feere alaa, o ñaawete, woni Lagine ɗoo, woni international. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Connexion on. Haa e organe transition ji ɗin foppo. O fewndo o saa'i ɗoo, ko e acce haa e organe transition ji ɗin fof gayna jooɗaade, wano gouvernement on, CNT on, commission électorale on, haray tigi tigi on, organe ji ɗin fof jooɗike. Donc, à partir de là, fii makko e ndaarete fii mun. Kono no yewtirɗen non émission feƴƴuɗo, mi inni on tigi tigi on, ɓe wara ɓen, ɓe hettay justice, inchallah, min waɗay combat on fop, fii no kanko Alpha Condé o ñaawire, fii kala tawaaɗo kadi e kon ko waɗi ɗon, ka yimɓe wara, yimɓe bonnana ɓen ɗon fof ka ɓe ñaawire. Donc, o ñaawete. Saa'iiji ɗin no seeda few, miɗo annditi ñande yewtayno ɗun ɗon ɗoo ko feƴƴi. Hari no mettani fii yimɓe ka ɓe hooloo ɗun. Woɓɓe nani ɗun sikki ko yewtere tun wonaa nde yewteede, ko ɓe innata kon haala caakaane maa haala campi. Hannde ɗoo, so on wi'ii wonndema on ñaawete, hiɗen haani jogoraade ɗun ɗon, no tawirnoo on wi'iino ñande goo ɗun ɗoo kadi iway, sanzay ko woni e sanzu kon no arde. Justement, on waɗuno ñande goo tribune, on winnduno goɗɗun ko tawata ko terlen le 20, mi sikki, août winnduno ɗon ɗun tigi, sinaa mi faayu kaa ko terlen le 5 août. Wi'uɗon nder ton goɗɗun. Annditinen en ko honɗun wi'unoɗon ɗon e ko honɗun waɗoyno kadi yeeso. Parce que mi anndaa si on aldaa e ñanneyaagal seeɗa woni ɓe yetti jallooɓe. No, ko le 20 août, le 20 août tigi on mi winndi on tribune ɗon, mi yaltini. Tribune on ko analyse mi waɗi. Parce que hari meɗen henndi information ji, kamɓe hakkunde force spéciale on, Doumbouya, kañum e Diané e Alpha Condé ɓe fotta. E kadi hari Alpha Condé signi décret le 1er juin 2021. Donc, on décret ɗon ko créyugol force spéciale goo. Ɗum ɗon de 600 hommes. Ɓen ɗon Diané hari recrutiiɓe ɓe fof ɓe 600 personnes. Ɓen ɗon haa ka coup d'État on watta ɗo, hari ɓe formation Soronkoni. Donc, hari ɓe formation Soronkoni, haa ka coup d'État on watta ɗo, 600 personnes. Donc, ɓen ɗon hari ɓe, golle ko ɓe watta ɗen, ɓe mari les mêmes prérogatives que les forces spéciales. Ko ɗum waɗi ɓe itti Doumbouya Kaloum, ɓe naɓi mo à 50 kilomètres de Conakry. De Conakry. Fii ka base maɓɓe ton, fii yo ɓe wonu ton. Parce que hari ɓe laaɓondira han kadi. Doumbouya iwno Lagine yehi France kadi. Ɓe jokkintini mo service de renseignement fii suivigol mo ko woni, ko jokki kon. Donc, min anndi ɗum ɗon fof information ji meɗen jogii, tigi on hari ko ñande fettata woni men waawata innde hii, ko nde ñalaande ɗo, kono meɗen anndunoo tigi on feere alaa fettayno, soit Doumbouya nannge ma kanko o nannga Alpha Condé. C'était les deux choses. Donc, c'était la course à la montre. Donc, on analyse mi waɗi, mi publie ka titre mum, si on janngi ko inna s'achemine-t-on vers le retour de l'armée au pouvoir. Hiɗen arde fii ka armée ɗen ƴettata ɗon laamu ngun kadi. Mi rappeli ka armée ƴettunoo laamu ngun ɓay fewndo Sékou Touré maayi. Mi rappeli kadi fewndo ka armée ɗen ƴettunoo fewndo Conté maayi. Mi rappeli kadi min ni jamaa on fewndo ka woni ɗoo ni, si armée ɗen ƴettii laamu ngun, foppo weltoto, feppo ɗumannay, parce que hiɗen e situation mo moƴƴa. Donc, dans tous les cas, haray ɗen vide constitutionnel, Alpha Condé wonaa légal, o wonaa légitime, wonaa o président Lagine. Donc, ɗum ɗon no jonna armée ɗen doole, e jonna ɓe kadi possibilité e argument waɗugol coup d'État on. Donc, ɗum mi winndunoo le 20, o yii le 5, ça fait 15 jours après, coup d'État on waɗi. Ɓay coup d'État on waɗi, goonga ko wiiɗaa kon naanen ɗoo, buy sikkitino men, parce que ambassade ji buy nodduno lan, Lanndii lan si lan anndunoo fii mun, et cetera. Min non, ko ɗum ɗoo ko Guinée en fow anndi fii mun ni. Guinée en fow no anndunoo, ça ne va pas. Guinée en fow no anndunoo kadi feere alaa d'une manière à une autre, armée ɗen ƴettoya e laamu ngu. Feere alaa. Donc, mi expliquani ɓen ɗon, kono hari sikkitaare waɗi. Laisse tomber, je tiens ko on slogan men jogii ɗoo fewndo ɗoo mo tawata a ndaaroyay ɗum ɗon e yewtere goo. Kono nde yewtere maa ɗoo, no gasa nde waawete kadi sembineede moƴƴa, ɓanginen ɗon ko tawaynoo woɓɓe waɗani e ɗiɗi wi'i, non, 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 hinaa coup d'État waɗi ɗoo. Ko Alpha Condé ka ƴoyre muuɗum woni ko immini Doumbouya. Ɗoo non on laɓɓinii moƴƴa wondema no tawiri non ka kala o waɗii doublon. Société civile on, syndicatji ɗin kala créaaɗo o créoya goɗɗum ngoo. Religieux ɓen si woɓɓe créaama o créoya goɗɗum ngoo. Hay FNDC o moƴƴinno FNDC immo goo fii toujours déstabilisugol oɗo. Ko ɗum ɗon non o fondi waɗugol ɗoo e Doumbouya. Kono Doumbouya kañum faami law o aditii mo. No wi'irɗon non, ko course contre la montre. Jooni non ɗoo ɓay hewtii ka huuɓintinte yewtere meɗen nden ɗoo, ɓay meɗen anndi haray niɓɓii ton ko maa men accita on. Haray ko honɗum marɗon ɗoo ko yewtoton anndi non ko honto fokkitaa? Parce que fewndo ɗoo, hari ka feƴƴunoo no turaa kono ɓantaaka, jooni ɓantaama, kono jooni no hoccaa kono cikkaaka, on faamii pulal anngal ɗon. Ko honɗum waawɗon yeetaade jamaa on fii yo ɓe anndu, ɓe jogitoo ɗum ɗon ƴi'al, ɓe waɗa ko waaji honɗum maranɗon jamaa on? Haray ko mi anndini jamaa on, wele wele waɗi, fop weltike, c'est bien. Yo jamaa on kadi anndu, golle sattuɗe no arde, ɗum ɗon ko honno transition feƴƴirta e jam e moƴƴere, haray électionji laaɓuɗi organisé, e gañiiɗo o, haray ko e woore laaɓal on tigi gañi, ko woore laaɓal on tigi woni e laamaade. Donc, e beri ɗum ɗon, jamaa on ko yo immo daro accompagna transition on e woore laaɓal. E woore laaɓal, e woore nunɗal. E kadi yimɓe ɓen yo ɗuytu sikki sikki. Sikki sikki ko ɗum ɓe innata portooɓe ɓen le doute. Le doute, voilà, yimɓe ɓen yo ɗuytu ɗum, yo accu ɗum. Yo ndaaru, il faut juger les gens par les actes. Wanaa yo ndaaru kaari ko nii o innete maa ko nii, maa ko nii. Si on tigi ko e wooro kuuɗe on tigi ɗen, on tigi duwaa ñaaweede. Donc, si sikki sikki waɗi, on tigi sikkitoto aaden mo duwaaka sikkitaade. Maa on tigi perday tan, haray tigi tigi on, on tigi alaa goonga. Donc, haray jamaa on fow yo no woniri non ko en julɓe, yo haray yo en gonɗin, vraiment, e hooloɗen Alla, e tamoɗen ko ko fewndii ɗoo, yo en accompagnen, haray en jugeay, en ñaaway ko ɓe watta kon, haray naa ko nanten e ɓaawo maɓɓe kon, maa ko heɓɓo goo wolata kon. Parce que nii nii, anndi ton laamu yanngu ngun, yimɓe maɓɓe ɓen no kataade kata ɗen fow fii no yo yen haɓidu enen e sooriiɓe ƴettuɓe laamu ngun ɓen. Haray fuɗɗeɗen ɓe yennugol, fuɗɗeɗen ɓe yennugol, fuɗɗeɗen ɓe kritikugol, kamɓe ko ɗon ɓe heɓata jam maɓɓe. Ko ɗon ɓe heɓata jam maɓɓe e kisiyee. Donc, hara enen kadi, e tigi tigi on yo jamaa on faamu, yo haqqille ɗen yo gollu, hara e ɓernde nden gollaali. Hara jamaa on temporisa piiji ɗin suiva, na hara yennaali, sonkaali, ardinaaɓe yeeso ɓen, jamaa on yo suivu ɓen ɗon. Ɓen ɗon ka wowli haa ka hatti ɗon, jamaa on yo hattu ɗon. Parce que ko yimɓe faalaa yo change o, ko ɓe ardinɓe on yeeso ɓen, ko ɓen ɗon duwa fewjande jamaa on fof waawataa fewjude. Donc, haray sikke sikke on yo ɗuyte, yo ɗuyte moƴƴa. Si naa ɗum, no anndi ko sooriiɓe woni ka laamu ɗoo. No soori ƴettii laamu, no woodi a adressetaako e makko, wa si ɗa adressaade e civiljo. Donc, no woodi manière ko waɗirta, parce que ɓee ɗon accompagné ɓe woni, fii no ɓe organisira élection e woore laaɓal, ɓe iwa ka laamu e nder ɓuttu. Haray gañiiɗo élection on ƴetta e woore laaɓal e woore nunɗal kadi Lagine jooni. Haray o affaire troisième mandat wona ɓaawo meɗen. Haray jooni en fof en tournay vers le développement. Haray ko fii no leydi men ndin yaara yeeso. Ko ɗum aaninta Gine en fof. Haray wuuren e Gine, haray hay gooto hulaa hay e fus. Haray a artay ka maa e jam e moƴƴere, immoɗaa yaa e jam e moƴƴere, haray hulaa e fus. Haray ko ɗum mi lanndii tigi on jamaa. Ok, vraiment, mi torike Alla e jamaa on nanu moƴƴa ngu waaju mooɗon ɗoo, sabu ko waaju labaangu. Ngu tawata kon, onon hino anndaa hannde ɗoo, mi nataa ko onon woni laamiiɓe ɓen, parce que haray no gasa mi exagéri, ɗen anndi capitaine ɗiɗo gasataa e bateau. Kono hiɗon mbatii ɓen laamiiɓe ɓen, hiɗon yewtideede e maɓɓe, hiɗon fewjodeede e maɓɓe. So on yewtii, men hooloto. Dernière question. Est-ce que FNDC, particulièrement Ibrahima Diallo, tawetee o gouvernement wonaaɗo e formeede ɗo? FNDC on décidi yo accompagne transition on. FNDC on, inchallah, si men fottani tigi on objectif transition on, ɗum ɗon ko charte on, kadi wi'e, par exemple, ɓay no ɓe wiiri non, winde, inne ɓe, transition on ko telle durée, kañum ma kadi ko honno organisirte, si men fotti e ɗum ɗon fof, FNDC no woni prêt participugol e organe de transition ji ɗin fof. Wona gouvernement on, wona CNT on, wona CENI on, e organe ji ɗin fof men participa. En tout cas, Fonike Mengue, miɗo faala yo tawe hay si ko yo wono ministre de la justice, ma ɗum Maître Beya yo wono ministre de la justice, ma kanko wona no gasa garde des sceaux. En tout cas, ɗo no woodi ɗo haray ka haanoto ɗon, ka tawata kan kadi o jokkay ɗo. Jooni haray en alaa spéculude ɗo, mi weltike moƴƴa seena mooɗon on ɗo. Ko tawata kon on ari on nootike ɗo, si tawi no woodi goɗɗum ko faalɗon ɓeyditude, haray si naa ɗum, haray ko heddanii men jooni, haray ko weltanagol on, on yehii fewndo ɗo ni, onon e ɓeynguure nden, ɗum welo welo. Ko lanndagol ma, ko mi ɓeydata ɗon. Min kadi mi lanndo ma question, ko nde tuma artata? Non, non, ɗo ko koolni, hari goɗɗo o waala lanndaade question, mi ronka heɓude ka mi jaabo, bon, ko billet d'avion mankiri mi. Si billet d'avion heɓike. Awa, non, non, men naɓay. Non, non. Awa, avion mo mi ƴettata on, ko duwaaɗo atterrisude ka ɓaawo hoggo amen. Donc, mi anndaa si tawi billet o welay fii. Bon, pour être sérieux, min kadi mi yewti, si Allah jaɓi, kono no wiirnoɗaa non ñande goo, fewndo tawnoo Fonike Mannge hino ka kaso, wiiɗaa ko Fonike Mannge wonani en ka kaso. Wiiɗaa onon wonɓe ɓen ka yaasi, ko fii Fonike Mannge kadi wonan ɗon ka yaasi. Hannde ɗoo, si Ibrahima Diallo hunduno, e kala ɓen wonɓe ton, si ɓe ton, haray Toola kadi équipe muɗum on hino ton. Hannde ɗoo, ko enen fow woni ton, ko onon fow woni ka halfinaa ɗum ɗoo. Si en fow kadi en wonii nder ton, woodaali kadi wonɓe e ndaarude kadi ka yaasi seeɗa, waawa kadi wallitoraade ton. Ɓay menen gaa kadi ko golle men kadi jokkuɗen ɗoo en fow, ko jamaa Lagine en fow woni ko waɗi ɗum ɗoo. Donc, tuma moment on hewtoy woo, si Allah jaɓi, si mi aroy ko an tigi on tuma jaɓɓoy Toolan, si Allah jaɓi. Inchallah, haray ko tooli, haray meɗen Merci beaucoup, vraiment, Ibrahim. Il ne reste plus qu'à te dire merci. Ko tawata kon, tu es vraiment disponible, malgré ko tawata fewndo ɗoo, a hiɗa metti hettude haa, kono menen tuma men nodduma ɗoo o, a aray fijen kadi moƴƴa jalen. Ko mi faala dernier service, faala ya sanzu yettoore nde waɗa ba mi jeeji ma, est-ce que yer 24 heures? Awa, jooni mi lanndike téléspectateur ɓe ɓen fow. Si tawi ɓe jaɓi en majorité, ɓe votay. Si ɓe jaɓi, awa. Très étonné, jama on fow votay ɗo wonde ɓe faala ya sanzu watta ɗum. Fii kala ko jallooɓe, kono sabu am ɓe nanti. Il y a pas de problème. Ok, ne reste plus qu'à te dire merci. Mi tappaniima garde à vous, mon général. Merci. Allez, au revoir. Merci bien. Ouais. Merci bien.